لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен дин дезарехь садогӀийла вай. Дуьнен чохь долуш бусалба дахар лойла вайна. Кхалхар бусалба долуш дойла вай. Кхана долуш къематдийнахь ялсаман охӀланах дойла вай. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьне къийса, вовшех чемаш байа, вовшех цхьаъ атта хета, эцу балхана кхоьллина дац вай. Цхьа вежарий хила аьлла вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала, вовшех дог лозуш хила, вовшех къинхетаме хила, вовшех шайна далуш долчу хӀумангахь накъостий хила аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцунца омраш дина вайга, иштта вайга ваийтина ховш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо даиманна вайга деш хила долуш долу весеташ, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега хьагайтинарг ду иза, хаза хин долуш долу гӀиллакх, нахаца хуьлийла иза, шен чохь хуьлийла иза, массанхьа дуьззина гӀиллакхашкахь хилар. Ткъа и зуда майра аьлча, эцунах лаьцна, церан дахарх лаьцна, церан хьакъаш лаьцна аьлла дуьйцур ду аьллера вай. Цунах лаьцна мелла а вайн ца хуур хаа хууш, хуур карладоккхуш, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Зуда ялочу хенахь вайна хаьаш ду иза хӀинца. Кхо-диъ шо сов ву эцу юккъехь зуда ялош лелаш. Цул хьалха мехаш беш леллачарна гуш ду иза. Зуда ялочу хенахь, эцу кӀентан нана а, эцу кӀентан да а гуттар а хьасталой, и загӀало дахьара, юкъавалахьара, цигахь шайн хаза къамелаш дой, шайн йоӀ йина лелор яра шаьш иза, олий, и загӀало дехьара, юха и меха ваха, эца меха воьдуш хила волчунна тӀе а богӀий, хуу дай и загӀало чекхдаккхахьара, и загӀало ца дича царна кхин цкъа а зуда хир йоцуш санна, оццул тасало вай. И марда уггар хьалха, и марнана а. Цул тӀаьхьа ялийначул тӀаьхьа жима хан ма ялийна, Ӏуьйре хьала ца гӀоттий, пхьегӀаш цӀена ца юьлий, хӀун а дина гӀоккхул тӀаркуз ца деарий, хӀун а дина ца деарий олий, тӀаккха юха къамелаш дӀадуьйло вай. Марда, марнана церан ойла муха хила езаш ю аьлчи, и шен кӀант, и шен нус тара деллачхьанний тоьуш, муьлхха хӀуманна къурд беш хила дезаш ду марда, марнана. И шиъ тара деллачхьанний, цаьршинна барт хиллачхьанний тоьуш. ТӀаккха цаьршинна дош долчу, цаьршинна личный дош долчу хӀума юкъа гӀерта дезаш дац да а, нана а. Масалан, беран догӀуш хила долуш долу пенси тхо марнанас хьаоьцу, дукха вай юьртахь йолу проблемаш ю уьш. Эцу марнанас, эцу несана тхуна цхьа а эппаз а ца гойту. И нус а тӀаккха эцу лула лург а, тӀаккха эцу беран памперс кхиерг кхоьхьуш хуьлу, дуккха а случайш ю шуна. КӀезиг яц шуна. И пенси а эцу бере хилча, и пенси марнанас эцу берега, эцу берен нене хьаэцийта деза, цуьнан гӀуллакх дац эцу юкъа гӀерта. ТӀаккха и цо и хьаэцчи, эцу несана и ца делчи, эцу несо тӀаккха дегабаам бо, тӀаккха эцу хенан яхалла иблис шен болх беш ма дай, вай хӀоранна тӀехь болх беш ма дай иза. Эцу иблисо тӀаккха эцу марнанний, несанний юккъехь питанаш туьйсу, питанаш туьйсу, буьйсанна нус дӀайижинчохь вон ойланаш хуьлуьйту, иштта вукхунна хуьлуьйту, тӀаккха хуьлуш, цаьршиннах ши мостагӀа хуьлу. ТӀаккха долуш, и загӀало галдолий, талха а телхий, и зуда дӀайоьду, и дӀа ма яхханехь, и юха нислур ду, дукха долчу хьолахь нис ма ло, и цӀа дӀаяхар гал ма ца долу иза. Амма вайгахь доцу собарш а, вайгахь доцу ийманаш санна сиха вай хӀун ду аьлчи, юха цунах загӀало далур доцчу кепара вовшех гӀарр олий тухий, гал мел даьлла къамел дой, мацах хилла долуш долу сакхталш тӀехь калла а йогӀий, мацах хилла йолуш йолу ледарлонаш тӀехь хьала а йогӀий, ша дерриге дохадой къемат де до вай. И загӀало хила а хилла, и загӀало дӀадаьлчи, и дӀадолуьйту вай и загӀало, и дӀадаьлчи, цо ца гойту уьш мостагӀий хилар. И загӀало дале бара уьш бусулба. И загӀало дӀадаьллачул тӀаьхьа хила безаш бу уьш бусулба вежарий, йижарий. Цундела нагахь санна загӀало рицкъанца ца хилла дӀадаьллехь, хӀокхара шен кхиниг ялор ю, дора шен кхечахьа дӀагӀур ю. ХӀокхара эцу зудчун сакхталш йийца ца еза, эцу зудчо а, церан цӀерача а хӀокхеран сакхталш йийца ца еза, рицкъанца ца хиларна дӀасакъаьстина уьш. ХӀокхо шена гӀайгӀа бойла, хӀокхо шена гӀайгӀа бойла. Амма вовшех сакхталш юьйцуш, вовшех луьйш, цо и динера, цо важа динера, и иштта вара бохуш, и хӀумаш леладар уьш бусулбачу нехан гӀиллакхах дац, ледарло йоцуш цхьа а вац, сакхтал йоцуш цхьа а вац, цундела Нагахь санна Дала ма хилийтойла уьш дӀасакъаьстинехь, эццехь меттанаш Ӏалашбан беза, иблиса тӀехь болх беш ду. Оцу иблисо шен эскарш дӀасахоьцу, бусалбачу нахана юкъахь, нахана юкъахь бохамаш бе олий. Оцу иблисан эскаро тӀаккха болх бо дуьнен чохь вайна юкъахь дӀаса а даьржий. Цара тегга вайта а хир ву, кхидерг дойта а хир ду, кхин галдаьлларг дойта а хир ду, амма и болх бина уьш юха цуьнан эскарш цунна тӀедаьхкинчу хенахь, оцу иблисо уггар шена улле озаворг мила ву? Зудчунний а, майрачунний а юккъе къастийнарг ву. Оцуьнга олу-кх цо уггар дика болх бинарг хьо ду-кх олий. Цундела иблиса уггар дукха дезарг хӀун ду? Доьзал галбалар, уьш дӀасакъастар ду. Цундела тӀехь сема хила деза, оцу АллахӀ Далла хьанал долуш делахь, оцу АллахӀ Далла ца дезаш, уггар ца дезаш дерг хӀун ду? Зуда йитар ду-кх. Зуда йитарел Далла ца дезаш хӀума да дац-кх. Цундела зуда юьтуш шен бахьанаш хила дезаш ду, Ӏуьйранна хьала ца гӀеттинера аьлла, я цо тхуна цхьа кӀеззиг хӀума ца динера аьлла, и зуда йита бахьана дац, зуда юьтуш хилча, цуьнан шен бахьанаш хила дезаш ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дезар лойла-кх вайна, вовшах дашар лойла-кх вайна. Цундела ша дуьххьара дийцина оцу зуда ялош хилла волчо, ша дуьххьара оцу зудчуьнга дина хилла долуш долу къамел, кхана Ӏуьйранна, тӀаккха и ялийна цхьа хан яьллачул тӀаьхьа и кӀорда а йина, и WhatsApp чухула а, Instagram чухула а, массаьрга а дохьа массо а лайкаш йоккхуш, и волавелла елча, иза нийса дац, цо ша ялийна хилла йолуш шен зудчун дола дан деза, цуьнан дог эца деза, ша дуьххьара ма-хиллара хила веза и валлалц. Дала мукъалахь, тӀехь нисдала хьовсур ду вай, вовшах ладугӀуш хир ду вай, загӀало иза гергарло ду, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна юкъахь долуш долу гергарлонаш мелла а, ца мерза хилийтархьама, вайна юкъахь марзо хилийтархьама а, иштта дина ду иза, Делан болх бу иза. Цундела и атта хета мегар дац, зуда ялочу хенахь Делан цӀарца ялош ю и зуда, мах бечу хенахь Делан цӀарца беш бу и мах, цундела кхана Ӏуьйранна и болх атта хета мегар долуш дац. Зуда ялаяр, йигар, иза хӀун ду аьлча, хӀара латта тӀехь вай дахар кхидӀа дӀадахар ду-кх иза. وسكن للنفس, и зуда ялош волчунна тем бу иза, маре йоьдуш йолу зудчунна тем бу иза, хӀунда аьлча цхьаьна дӀатаръелли иза, хӀунда аьлча ваза а шен хӀусамнана а яьлла дӀатарвелли. ومتعة للحياة, иштта дуьнен чохь а хаза хӀума а ду иза, пайда эцар ду иза. فبه تقترب الأواسر وتتقارب الأسر وتتعارف الشعوب. Оцу захалца гергарлонаш хӀуьтту, хӀусамаш хӀиттало, гергарлонаш хӀиттало, вежаралла хӀоттало, къаьмнаш вовшах девза оцу захалца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس, хӀай нах! Шен лайшка сийлахь волу АллахӀ Дела ву кхойкхуш. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Ша а, божарша а тешах кхоьллина-кх шу. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ша шуна юкъахь къаьмнаш а дина шуна. Ша шуна юкъахь тайпанаш а дина шуна. Ца дина вовшах куралла яйтархьама. لتعارفوا, боху АллахӀ Дала. Шуна вовшах довза, къасто атта хилийтархьама. Хьо нохчо вара аьлла, хьо Ӏарбел веза вац хьуна. Хьо Ӏарбо вара аьлла, хьо хьаннех веза вац хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а цхьаннел веза вац, вай хӀора Адамех ву, Адам латтех ву аьлла. Амма везниг мила ву? إن أكرمكم عند الله أتقاكم, шух уггар везниг, сийлахь верг АллахӀ Далла гергахь, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь верг ву-кх. Багахь багӀарх иза веза хилар дац. Цундела АллахӀ Дала ша шу къаьмнаш а кхоьллина, тайпанаш а кхоьллина, шун вовшах довзийтархьама. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Амма шена гергахь уггар сийлахь верг, везниг иза шена тӀех муьтӀахь верриг ву-кх, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна хьо сийлахь, везий хила лаьаш ву-кх, АллахӀ Далла муьтӀахь хилахь, хьо сийлахь ву хьуна, хьо везий ву хьуна. Иштта захал ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу шина адамийн юккъехь уьйр тасайолуьйтуш, къинхетам, безам тасаболуьйтуш захал ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن آياته. И сийлахь волчу АллахӀ Делан хьикматаш хилар, сийлахь волу АллахӀ Дела массо а ма тӀехь ницкъ кхочуш хилар билгалонашех цхьаъ ду хьуна: أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Цо оцу божаршна шайн догӀмашех болуш зударий кхоллар. لتسكنوا إليها, и божарий оцу зударшца теме хилийтархьама. وجعل بينكم مودة ورحمة, иштта царна юккъехь безам кхоьллина ша, царна юккъехь къинхетам кхоьллина ша. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Баккъала а, оцуьнгахьа кхеташ, ойла еш хила болуш болчарна йоккха билгало ю-кх и сийлахь волу АллахӀ Дела воккха хьукумчу хиларий, и сийлахь волу АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хиларий. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен лайш чӀогӀа сутара бина-кх, зудчо, майрачо вовшех юкъаметтиг хаза лелаярехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف. وعاشروهن بالمعروف», зударшца диканца дехийла шу. Зударшца дика Ӏайла шу. «فإن كرهتموهن», нагахь санна эцу зудчуьнгахь шуна ца деза цхьа хӀума делахь а, «فعسى أن تكرهوا شيئا», герга ду шуна, шуна цхьа ца дезаш хила долуш долу хӀума, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا», и шуна ца дезаш хила долуш долчу хӀумангахьа АллахӀ Дала цхьа доккха беркат дан герга ду шуна. Цхьа боккха дика болх бан герга ду шуна боху. Цундела ахь ялийна хила йолуш йолу зуда массо а хӀуманца хьуна устраивать деш хила езаш яц иза. Массо а хӀуманна хьо реза волуш хила йолуш йолу зуда, иза эхартахь хир болуш бу, амма дуьнен чохьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зуда массо а хӀуманна тӀехьа идеальная ду-кх, цуьнан хир яц, хирг ца хилар вайн билгалдаьккхина, и зуда пӀенданашех лахара пӀенданах кхоьллина ю, ткъа и пӀенданашех уггар чӀогӀа хьаьвзина пӀенда бу иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо и нийса бан гӀоьртича, и пӀенда кагбийр бу ахьа. Амма каг ца беш, ахьа нийса ца бича, ша ма-барра гома лаьттар бу иза боху. Цундела шен цхьа хӀума доцуш, иза хир бац, цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, хьуна цуьнгахь ца деза цхьа хӀума делахь а, герга ду хьуна, эцу хӀумангахь АллахӀ Дала дуккха хьуна дика дан герга ду. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанойца дика хиларехь шен уммат а, бусалба нах а сутара бина цо. Цо боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يفرك مؤمن مؤمنة». Бусалба стаг шен хӀусамнана оьгӀаз ма йохуьйтойла, «إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر». Нагахь цуьнгахь ца дезаш цуьнан цхьа гӀиллакх делахь, цхьа сакхталла елахь а, кхидолуш долчу хӀуманна реза хир ма ву и цунах боху. Цундела и зуда шен меттиг бу цуьнан. И зуда, и шен майра хьарам долчух Ӏалашвеш ю иза. Иштта и зуда шен хӀусамдена доьзалхой бо цо, и доьзалхой а хаза кхиа а бо цо, де а, буьйса а доцуш. «وراعية البيت والأولاد», иза шен хӀусамде, хӀусам Ӏалаш йо цо, цуьнан дола до цо, цуьнан доьзал Ӏалаш бо цо, «وحافظة الأسرار», шен майрачун къайленаш хаьаш ерг ю иза, и къайленаш Ӏалашъеш ерг ю иза. «فليكن الكلام معها مع الابتسامة». Ткъа хӀусамда муха хила веза аьлча, хӀусамненаций, и чуваьллачу хенахь кхера а луш, бераш эцна цхьа угла леташ иштта хила везаш вац иза. Иза хила везаш ву-кх, чуваьллачу хенахь арахь даимана шен къамелций оьзда хила везаш ву шен зудчуьнца. Ешап дай, хӀун яздинарг дай, Делан неӀалт хилла ца бохуш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхоьллина Делан халкъ ду иза. Хьан хӀусамнана хилале хьан бусалба йиша яра иза, нагахь санна ахь дӀаяхийта хьан бусалба йиша ю иза. Хьан хӀусамнана йолчу хенахь хьан бусалба йиша ю иза. Цундела ахь цунна вон дош ала бакъо яц, цул совнаха ахь Делан неӀалт аьлча, нагахь санна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и неӀалт эцу зудчунна догӀуш дацахь, и неӀалт юхане хьаьвзина хьайна догӀур ма ду хьуна боху, ткъа Делан неӀалт и хӀун ду? Дела оьгӀазвало хила хьуна бохург ду. Цундела и ала мегаш дац иза зудчунна, цхьанне а ала мегаш дац иза. Цундела хаза дош алар цуьнга. Я хаза дош аларций а, хьо оьзда вистхуьлуш цуьнца хиларций а, оцуьнца цхьаьна эцу зудчуьнгахьа, цуьнан даг чохь йолуш йолу цхьацца а вон ойланаш дӀайовла тарло хьуна. Цуьнан хьо бахьана долуш хьоьга йолуш йолу цхьа оьгӀазлонаш дӀайовла там бу хьуна. Иштта «والثناء الجميل على ما تقوم به الزوجة». Иштта зудчо деш хила долуш долу гӀуллакх. «من مأكل ومشرب», цо юург, йийриг, юу йинчарна дӀаяккхар, иштта кхидолуш долу массо а кертахь цо беш хила болуш болу белхаш, эцна мах хаара, иза эцу майрачун хӀусамде а, цунна хаа дезаш, цо дина хила долуш долу гӀуллакхана, цо лелош долчунна пусар деш хила везаш ву и хӀусамда. Дено сарралц волавелла а лелла, чохь шорта доьзал а болуш, ша даьккхина хила долуш долу даьхни а, ах нехан зударшна дайа а дойуш, юха дисина хила долуш долу ах а, ша догӀун шен доьзалхо цӀахь а битина, цхьацца паргашкахула волавелла а лелий, доьзалхо ца буьгу цо. Ша цигахь волавелла а лелий, тӀаккха цӀа веанчу хенахь цӀахь зудчунна тӀара тухуш, тӀаккха бераш чегӀош волуш волу стаг, иза боьха стаг ву иза, и галваьлла стаг ву иза. И тайпана вайн юкъахь дуккха а бу. Цуьнга хаьттича, зудчун тухуш хилла волуш волчуьнга хаьттича, хьайн йоӀана кхана Ӏуьйранна маре яхча, хьайн йоӀана бетах тӀара тоьхча, ахь хӀун дийр ду аьлча, ша къемат де дийр ду, эр ду цо. И хьоьгахь йолуш йолу зуда ма ю, нехан йоӀ, шен да волуш, шен нана йолуш, шен нах болуш. Цундела нахана а ца лаьа шен йоӀана тӀе куьйгаш кхийдо. Иза а хаа деза иштта волчунна. والهدية بين الزوجين مفتاح للقلوب. Ткъа совгӀат дар, шен хӀусамнанна совгӀат дар. Нехан зударшна зезагаш ца Ӏуш, я кхин ерг ца Ӏуш, я телефон ца оьцуш, и телефон ерг, кхин ерг, кхин ерг, и хьайн зудчунна ахь ялар, иза зудчунна хьакъ ду иза, цуьнан совгӀат деш хьо хиларе, цуьнца хьо дика хиларе. Иштта кхидолуш долу дахарехь ша дерриге а цуьнца кӀеда-мерза хилар, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла те шен хӀусамнаношца? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тухуш хилла те царна, я ца хилла те царна, кӀеда-мерза хилла те, шога хилла те иза? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга весеташ тӀехь дина-кх шен хӀусамнаношца дика хилалаш бохуш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаношца кӀеда-мерза хилла иза, шен дӀакхелхина хилла йолуш йолу Ӏаиша, Хадижат, Дела реза хуьлда цунна, даимана и хьестош хилла цо. Ӏаишас боху, я Хадижат даимана хьестош а, и ревность сов ялара шен олий, оццул дукха хьестайора цо и Хадижат. Цундела ша хӀуъа дечу хенахь, нагахь санна АллахӀ Дела шена реза хила лаьа шен валахь, ша хӀуъа дечу хенахь, ша хӀуъа лелочу хенахь, дан воллучу хенахь, Делан Элчано хӀун дийр дара те хӀокхахь? ХӀокху хьоле нисвелча, Делан Элчано хӀун дийр дара те аьлла, ойла еш хьо ву-кх, хьо Делан Элча везаш ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хьайна луург хьо деш ву-кх, хьайна лууш дерг хьалха а даьккхина, иза и ойла хьан яцахь, маттаца Дела веза бахар мунафикъашкахь хилла. Бусалбачу нахана чӀогӀа олуш хилла цара Делан Элча хьо дукха веза шайна. Цундела маттаца ала дезаш дац, дагаций, хьан дегӀан меженашций, хьан лелош долчу Ӏамал-Ӏибадатций хьан гайта дезаш ду хьайн Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела зудчуьнца мух-мухо хила везаш вац и хӀусамда. وعلى الزوج أن يكون للزوجة كما يحب أن تكون هي له. И хӀусамда, и зуда шеца муха хила лаьа, иштта цуьнца хила везаш ву-кх иза. Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна, ша шен зуда шена кечъелла цӀена лела лаьа шена, цундела ша шен хӀусамнанна хьалха кечлой ма лела ша. ХӀунда аьлча, боху цо, сийлахьволчу АллахӀ Дала ма аьлла: «ولهن مثل الذي عليهن». Царна ду шуна, аша царна кхочуш делаш, шайна цаьргара деззарг аьлла. Цундела иштта хӀусамда шен хӀусамнанца иштта хила везаш ву, кӀеда хила везаш ву, ладугӀуш хила везаш ву, цуьнан хьехам беш хила везаш ву, и кхето гӀерташ хила везаш ву, цуьнан гӀо дош олуш хила везаш вац, кӀеда-мерза хила везаш ву, къинхетаме хила везаш ву. Ткъа цхьаболчеран зударий а, цхьацца белхаш беш, нехан чухула уборкаш еш лелаш бу, цо болх бина хила долуш долу даьхни хьа а доккхуш, къаркъа муьйлуш бу вай юьртахь цхьаберш. Церан дена а хаьа иза, церан нанна а хаьа иза, амма уьш шек дӀа а бац. Эцу кӀант къаркъа мелча а мега царна, и доьзалхошна хӀумма а доцуш, иза зудчо даьхна долу ахча хьа а эцна, молуш вуй хууш, да а ӀатӀа, нана а ӀатӀа. ТӀаккха зудчо цхьа хӀума ма аьллинехь, и зуда гӀо хуьлу, боьханиг хуьлу иза, ца тарлуш ерг хуьлу иза. Цундела и да, нана а, и ответственный ду иза. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шен доьзалхочо хӀун лелош ду те? Шен доьзалхочо, цуьнан хӀусамнана хӀун деш ю те, доьзална цо даьхни мичара доккхуш ду те, хӀун деш ду, бала хила безаш бу-кх, хӀунда аьлча АллахӀ Дала жоп доьхур долуш долу дела вайга. Ткъа и зуда муха хила езаш ю шен хӀусамдеца? И зуда муха хила езаш ю хьуна аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисангахь хьагайтина-кх. АллахӀ Дела воцчунна сужуд дан мегаш дуй цхьанне а? Дича и хӀун хир дара? Ширк хир дарий цунах? Керстанал хир дарий цунах? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела воцчунна цхьанна сужуд дан мегаш а хилла, и хьал хилча, ша оцу хӀусамнанна, шен хӀусамдега хьалха сужуд дойтур дара ша. Оццул доккха ду а, оцу зудчо а, оцу майрачун хьакъ а зудчуьнгахь. Цундела зудчо шен хӀусамда муха лела везаш ву аьлча, и чу ваьлча хьалагӀатта дезаш ю иза, и чу ваьллачу хенахь хьуна хӀун еза олуш хила езаш ю иза, хаза къамел царна хила езаш ю иза, кӀеда-мерза хила езаш ю иза, и ара а ваьлла чу вале кечъелла цӀена бедарш чохь хила езаш ю иза. Иштта цуьнан къайле Ӏалашъеш хила езаш ю иза, цуьнан доьзалхо цӀенна, оьзда, ийманца, хаза хьалакхио безаш бу цо. Иштта шен хӀусамда дено сарца кӀадвеллехь, цуьнан кочу а ца гӀерташ, нагахь санна и дӀавижа лаьаш вала Ӏад витийла цо иза. Нагахь санна хьаста лаьаш волу хьостийла цо иза, цуьнан хьоле а хьаьжна, цуьнан хьал муха ду хьаьжна, иштта хила езаш ю и зуда а. Зударий, дика зударий муьлш бу аьлча, إن أعطيت شكرت, шена цхьа хӀума динехь, совгӀат диний, даьхни делий, баркалла олуш ю иза, وإن أمسك عنها صبرت, хӀусамдерахь даим даьхни ца хуьлу, я дацахь а, цо доцуш хан яьллачу хенахь а, собаре ерг иза уггар дика зуда ю иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير نسائكم الودود الولود المواتية المواسية إذا اتقين الله». Зударех уггар диканаш уьш бу шуна, аль-вадуду олуш берш бу шуна. Уьш муьлш бу аьлча, шен майра шена реза ван гӀерташ къахьоьгуш болу зударий бу-кх. Шен майра шена реза ван гӀерташ, хаза къамелций, массо а хӀуманций шен майра шена реза ван гӀерташ къахьоьгуш бу уьш, эцу балхах царний АллахӀ Дела реза ван гӀерта уьш, шозлагӀа шен хӀусамда реза ван гӀерташ бу уьш. ШолгӀаниг а, аль-валуду аьлча, цуьнан доьзалхо, иза доьзалхо барий, уьш хьалакхиа барий. Цул тӀаьхьа аль-мувасият аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀун ду аьлча, мувасият муьлш бу аьлча, шен хӀусамден нагахь санна кӀадвелла валахь, цуьнан хьал довзар, нагахь санна цхьана хӀуманна чам байна валахь, и хьастар, нагахь санна цхьана хӀуманна и, цхьа хӀуманна самукъадолуш и валахь, эцу тӀехь цуьнан поддержка еш, цуьнца цхьаьна хилар, и шен хӀусамден массо а цуьнан йолу ойланца цхьаьна, цуьнца кӀеда-мерза а йолуш, дӀайоьдуш йолу зуда ю Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь юьйцург. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьалха ма-аллара, Хадижат даимана хьестош хилла цо, цо олуш хилла-кх: «آمنت بي إذ كفر الناس». Наха ша элча ву аьллачу хенахь юьххьехь, наха дуьххьара керстанал динчу хенахь, шега ийман диллира цо. Уггар хьалха ийман динарг мила ю? Хадижат ю, Дела реза хуьлда цунна. Зударшна юкъахь, стегаршна юкъахь, цхьатерра хӀокху умматехь уггар хьалха ийман динарг Хадижат ю. Цундела боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, наха шеца керстанал динчу хенахь шега ийман диллира цо. Наха ша харц винчу хенахь ша бакъ вира цо. Шен даьхни ца кхоош, шен даьхни латтийра цо шена оьшуш долчу хӀуманна. Иштта АллахӀ Дала эцу Хадижатегара доьзал белира шена аьлла. Иштта тӀаьххьара цуьнан куц ал-муватия, уьш муьлш бу аьлча, шайн хӀусамнаной, шайн хӀусамдайша шайга аьлла хила долуш долчу хӀуманна муьтӀахь болуш болу зударий бу уьш. И зударий Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дика а, беза а бу уьш. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хӀусамнанойшна шайн майрой реза бинчул тӀаьхьа бен ялсамане хирг ца хилар хьагойтуш: «أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة». Муьлхха зуда елахь а, шен хӀусамда шена реза а вина, шен хӀусамда шена реза а волуш кхелхина хила йолуш муьлхха зуда, иза ялсамане чу гӀур ю боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и реза ван везаш хила волуш волу майра, и муха хила веза аьлча, вай юха карладоккху иза, хаза ийман долуш, Къуръанций волуш, суннатций волуш, оьзда а волуш, къонах а волуш, шен зудчун хьакъ довзуш, Делан хьакъаш а довзуш, волуш волу къонах ву иза. Амма цхьаболчара олу, шен хӀусамда иштта лелаш ву, хӀунда динчу хуьлу лелаш ву, галдаьлла хӀумнаш лелош ву, ша оцу хьадис юкъа йогӀу, ца йогӀу аьлча, ца йогӀу. Эцу юкъа ца йогӀу иза. ХӀокхахь вуьйцуш верг а, хаза къонах ву, вуьззина волу къонах, цундела ша хаза нисвелла, хила ма-веззара ша дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа тӀаккха, хьадис юкъа йогӀу хьо аьлла, тӀаккха дӀадийца деза хьадис. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. ТӀадогӀун Дела реза хуьлда.